Үбэр Байгалай хизаар дотор гансал «Толон» газетэ буряад хэлэн дээрэ һонинуудые, соёлой болон буряад арадай ёһо заншалай аргагүй сэнтэй зүйлнүүд тухай бэшэжэ гаргадаг. Долоон хоног бүхэндэ шэнэ дугаар хэблэгдэжэ, хизаарай нютаг һууринуудаар тарадаг. Теэд «Толоной» нюур дээрэ гараһан юумэнүүдэй түүхын оршондо бү үлэшэг гэжэ сэтгүүлшэд бодоод, тэрэнээ номууд болгон согсолжо байха гэжэ шиидээ. Анха түрүүшын ном «Толоной абдарһаа» гээд нэрлэгдэжэ, 2015 ондо газетын 25 жэлдэ зорюулагдаһан нара гараа. Удаань проза суглуулагдажа, хоёрдохи ном хэблэгдэһэн. Эндэмнай түүхэшье байха, ёһо заншалһаашье юумэн байха, иигээд лэ һургаал хуу байха, хоёр бүлэг хадаа, эхэ эсэгын һургаал алтан гээд байха, хүн болоходоо, хүн боложо хүдэржэхэдөө ямар һургаалтай ябаха ёһотойб хүн гэжэ дууһадха дээрэнь тэрэ томохон болоходонь һэн гэлэй гэжэ. А бэшээр нүүдэлшэ арад ха юм бибди бидэ, монголшууд ямар байратай байгааб, юу эдидэг байгааб, ямар ажалтай байгааб, малаймнай хэшэг гэжэ юун гээшэб гээд лэ одоо нюур бүхэндэнь хэрэгтэйл юумэнүүд байна даа. Удаадахи хэблэл Эрхүүгэй Алтарганын урда тээ 2018 ондо «Һолонго» гэжэ нэрлээд, үри хүүгэдтэ сурбалжалагшад зорюулһан. Эндэ гол түлэб үхибүүдэй бэлээр сээжэлдэхэ богонихон шүлэгүүд, Агын уран урлалай һургуулиин хүүгэдэй зурагуудаар шэмэглэгдэжэ гараа. Мүнөө жэл баһал эдиршүүлэй хүмүүжүүлгэдэ тон хэрэгтэй «Барбаадай» гэжэ нэрэтэй ном хэблэгдээ. Агын Буряадай тойрогой захиргаан нэгэ хэды хэһэг, 190-ээд хэһэг оройдоо номой сангуудта гэжэ сохюулхадань, бидэ тэрээндэнь нэмэжэ олондо хүртөөхэ гэжэ хэблүүлээд байнабди, Эрхүүдэ хэблэгдээ. «Толоной» сурбалжалагшад Улаан-Үдэ хотодо үнгэрһэн «Алтаргана» нааданай номуудай харалга мүрысөөндэ шэнэ хэблэлээ табижа, олондо дурадхаа. Теэд түрүүшүүлэй тоодо энэ удаа оробогүй. Харин сэтгүүлшүүд Долгор Раднабазарова, Дина Сундуева хоёр хэблэлэй хэрэгсэлнүүдэй дунда буряад хэлэн дээрэ эрхим оригинальна хэблэл болон ондоо хэлэн дээрэ эрхим оригинальна зохёол гэһэн шэглэлдэ илажа гараа. Арюна Цырендашиева, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.